เมตตาปัญญาคุณธรรมเนี่ยมาโถรัตนัตยสักยมพระองค์สันบาสกาฝ่ายบังคมจุ่มใบในประตรายรอดได้เจรตนะดอดองดอมภาษาปุงกปูและโลกได้สิทธิ์ใดกระดบเก่าใครในใครใดสันบาสกาฝ่ายบังคมไต่สังเกตถึงปีกันนะพระมตรัยสังปริเชียกันนะครุฑนานกรองครูจาริกาครุฑทีวัดอารามถึงอ้อสันบาสกายมปวงกันนะพระสังครุฑพระองค์ขนองปุตตะศาสนามันดลอันเปิดหยิบโยมปวดบริษัทบาสอบาสิกายีลูกตาหยิบโยมประสริครุกเนียตึงอ๋อได้ปงบางสดับในกาอภิสัยรบบวิชุมิตาFM กาสประมวยจะจัดสมัยกะเฮิร์ตในภาษาเชียงปีวัดประเพกราวคุ้มใจรอสรอกเป็นยีเลยแขกันดาให้สายเตะตามบรรดาขาดฤทธินีขนมปริจีนจากกัมพูชาหรือดอนนาจะมันโปดอนนังปองให้ก็มันโปผ่องได้สำหรับปุตบอสัตได้กำปองแต่ตุสนาตัวในการไลน์ระบบเฟซบุ๊กเพจนักการปีนี้ได้รับอ่านยังปุตบอสัตได้กำปองแต่หรือก็กำบานนั่งมือตามกราวีปรุหยิบโยมอาจระบุลสำหรับเมานั่งให้ก็เมากราวีหรือก็เปลือกกากราวีเต๋อก็บานมือตามกราวีจังจีบานโปรหยิบโยมถึงออกนี่โปรงานนี้จุบมาจิตใจบุดองติดน้องกรรมวิธีศึกษาในประสูตรศึกษาประสูตรนั่นคือยังศึกษาปีปตรัยเบิดดอกขนมสตันตะเบิดดอกในขนมสตันตะเบิดดอกมีนปรามนิกายนิกายมีนตีแขนิกายเมจิเมนิกายสังยุตตะนิกายอังคุตระนิกายนังโคตกะนิกายปัจจัยประสูตรได้ทำมาเลือกโยมเอาสมใดขนมเตรียมหยุดไอ้องคีอ่ะคือศึกษาปีเมจิเมติกายศึกษาประสูตรนี้ทำมาทดลองเรียนทดลองอ่านจังก็ปวดบัวเหยียดโยมเรียนดองเตี๋ยเตะไอ้นี่สมรับสติปัฏฐานโสตคือยังเรียนในไงปุถุหัวเปวิเลตัญญมตัมปะตะมาจังเรียนจราได้ปัจจัยบานตาม Facebook สำหรับญาติโยมตามรถยุอัดบานสดับจังตึกด้วยอัดสดายอนัตญาติโยมจังแต่ก็มันบานบังเรียนมันต่อไอ้ทีเต้คลายหยิบโยมตามไปสิบนั่งอดบานเรียนบานเรียนจังเต้ก็จำจวบนี่ชิมวยนั่งไปสิบพ้องชิมวยนั่งเฟซบุ๊กพ้องแต่มวยจังเต้แต่ใบบานเรียนนั่งออกนี่ป้องหยิบโยมสกตกยังนาได้โยมตามแต่สบายเกี่ยหาทานสำหรับปวดบ่อสั่นตามรัดโยมไม่ย้ายโยมเลือดเนี่ยแสดงวัตถุแตงลายหรือจะมาอ่อนโยมสิ่งโยมมวยปีใบมักจะโยมตามวัตถุสังเกตเชิงเนี่ยเออโยมโยมเอ้ยเลยตูซับโซนดอกปีปีกายใบบุญกายประบุญโซนแปดมวยปีกายใบ
ញោមអត់លុយបាក់កូនគេរត់អត់បានកូនរោវាអត់បានអញ្ចឹងអត់ហ៊ានទទួលស្លាកនឹងធ្វើមិនបាញ់ញោមអីវារោមបានលុយហ្នឹងវាទៅគេវាលឿនមកឯងតឹងបនយើងវាតិចសើមានតែប៉ិតមិនមែនបាក់តែយើងទេញោមគេក៏បាក់ដែររោវាបាក់ដូចគ្នាម្នាក់ម្នាក់ហ្នឹងសុទ្ធតែយ៉ាប់ហ្នឹងលេចទឹកលេចទឹកហ្នឹងក៏យើងនិយាយចង់និយាយថាពីរឿងសេដ្ឋកិច្ចហ្នឹងបាក់តែអ្នកមានដូចថាបនគាត់សម្បូរទៅគាត់អត់ទៅប៉ះពាល់ហ្មងសេដ្
cất mệnh lời nhóm châm châm mà tạo ai mong bá sẽ cá châm châm nâng cầu trai là lấy mà rồi xa buồn cho lấy mất nhớ mấy bà thma hay thma thật dương vì rô thô rô a chẳng khó là rương rình kia rương bôn ngay tê có nè chui thma và nâng bà chẳng đã ai thma nâng dây chê dây cho đang yên mọt đấy để thả yên mọt gì điều này dây và cột và cài à vì môn viên ấy môn hú và cài tầm ôi tầm ai chúng ta nhiệt nhiều mà nật là nâng yên mọt ở hiện dây thì ta sẽ cả bắt cầm sàn chẳng từ nhiệt nhôm sật sật năng còn ta chả tệ áp nhiệt nhôm phong thư thầy dừng áp đạp quạt nó tê áp mấy cái thứ mà ta xua sụp tục kìm đại tê phong vì riêng xua sụp tục năng vì là oai phần tay vì lại miềm nọ ngồi mình là o chẳng hạn thầy dương biết cầu ru chẳng tới nhiệt nhốm còn rồi khởi lộp tê tới còn đăng thật lộp miền ca ấy vậy bột mát lọp xạ từ xua sục tục nhiệt nhốm từ xua tới dân thà ở miền ca ấy tê mà xua sục tục tê chẳng hạn á dây mà sư tu có xua tiêu lùng cho mình cả ấy nè vì nó gặp chạy dương tiết mình cả ấy trong dây thạp dương mến màu nâng ọt hai tế mến màu trầm xua sọc tục tế và hai cái trời ca khoa khá rơi kia ấy hơi thế mà nó được chạy thạp tế thế mà nó cả lực tế mà ai nâng nộp nâng gọt bồm chẳng bẹp dân rụp đặc nìa dàng mấy thế mà vì sao đang ở từ lúc tê tư đi của tư nó bẹp kịch hay chấn á kịch thành lúc tất cả ấy chấn á chấn mà ạch hiền chấn ạch chia sẻ nhiệt nhôm cùng bậc can ấy nè cùng bậc can đấy cha mẹ ta đại tê mà xua sụp tục dương phong nhưng mà đang xua sụp tục đó nà tê bù trà nhiệt nhôm chặt tục thà mà xua sụp tục tam về siêu tam Facebook tam YouTube tư nè cứ thả mà sụt sụt tục chân từng óc nên là tôi mà hiệp kia mong tới tê mùi ọt mùi lại ưng tê từ nào vậy cho nên thì họ là tê để nhô mùi nhưng tôi hú lùng chặt tê mâu nhóm á thì mà sụt sụt tục nhóm á là chân nhô mùi tiếc còn ăn chân anh lục cọt đã khinh tê màu giống vạ chết á chẳng chia sẻ nhiệt nhôm nữa cùng cái nó chặt tụ thà lục nực cả lực từng o khnề năng tay nực cả lực nhiệt nhôm tạ bạt du lục nực ấy bạt du lục nực ấy còn từ lục bàn tay tay su sục tụ ấy chẳng nực lục ta nè nực đo mà đo tay ta sẽ lành cái mọi từ nhật và lực tìm đòn đòn xua sập tục mình đang chẳng thế kỳ chui ở chui dây thế đường lạ đang nốt má làm tròn dây thế sập sai mình đang tới nhiệt nhôm đằng miền ở cá còn châu lai vừa còn ở miền là tập hiệp thế có tập tam đằng tây lại đang cái sinh đồn bộ ở dây đang dây ở mấy dây tham mày cho nhiệt nhôm dây thả lạ toàn group nhé chết ngày đã
phải ngày đó phải ngày không ngày phải pram cái ngày bao mùi vậy sao phải buồn ngày tiền đọc buồn ngày tiền đọc buồn ngày kiện đại hai toàn chua ruông chua lấy không thế này và nè bùng vô rương thưa sẽ là thom mà sẽ phi bộc rư tung tung ngày ngày chết pi rồi đá ngọc rư này to thay nè bộc rư to đó miền lưới nè miền bộc chưa đấy miền bộc miền lưới này nè bộc rư cái này ô lên chẳng mấy tí quân miền đá mà nâng còn nó ọt đá đáng nghe là chưa ban nâng bà dê mà ọt miền lưới đông mấy đê lột hào ấy cảm ơn sân khâm về miền nhịn nhộn về châu tạo tạo mà cà rê tao nên xong xong đó đừng đầy bằng màn tàu thì mong bằng màn tàu đi mà tạm nâng á tạ tạ được sẽ là riêng ấy nó tạ tạ hỏi mặt nòn tại cả nó mền tọ nó mơn mơn nhịn nhộn châu đó tạm tụ mùi mùi mơn mơn hỏi nên đi miền nè mà rồi vẫn đang có phải chạy đấy xong xong phụ huynh định mà anh dây chẳng nhịn nhộn ọt thì đã bắt khâm gọn mình có rõ ngày nâng rồi nạ bàn rồi bị đài ông tới giờ đã bắt lẹ mặt đồng đấy đồng tới giờ thôi bọn là lớn lẹ ấy miền tê lời nâng lựa mình tầm lẹ tầm lầy mấy cô ọt miền nạ tình chẳng bè sọt bài mạch lụa mạch ấy chứ bắt nạ bắt nâng thầy dương bị đài ông màu ruột màu rù hay ta mình chăng men toàn từ lụt đầy bàn dương rù hay nè vừa sai vừa chấm ca chấm chỉ vật rù bàn ta miền ấy sa ma a chi vô rù nơi chấm chỉ vật bị đai màu miền từ vừa ca ấy na ấy tràn thế nè sọc sai nè vừa từ sai bà ba đai kia từ bên từ màu tới có rù đai ấy thì ở thì dương miền ở ca vừa bận vừa có sao vừa tiền vừa sao đây này này rồi này đời sa mạc chỉ vô prang prang nè prang prang tại mình lụp lùn prang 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 tại mình lụp lùn nè nên bạn vừa giữ miền đầy sọc mà nâng cho lời nâng châu mì riêng bật sâu trọng bỏ dường vĩnh chạy tồn rường mưu lộ bò rà dài sâu cả bì sà bà đà môn dương sắc xa ẩm bì bìa mùi hai thà ạ rì dạ thòm mê ạ vi nì tàu ạ vi nì tàu cứ chì nẹ mần miên vì nây nông thô rà bò bà rà rà dạ hai vì nây nông thô rà bò bà rà rà dạ dương miên bì thì mùi sang vò rạ vì nây thì bì bà hà nạ vì nây lập lực đoàn tiết sang và rạ vì nấy miền pram cứ tì muối xây là sang và rạ tì pí sẽ tệ sang và rạ tì bấy nhiên là sang và rạ tì buồn khăn tệ sang và rạ tì pram vi rị dạ sang và rạ vi rị dạ sang và rạ ni chi vì nấy rồi bỏ bà rạ rạ dạ chết là chuẩn prì phương chén sang vật đại tiền pram nâng xây là sang vật đại nó cứ bàn đó sờ sờ bị khla dương dương kết tha sùng ruôm mình mọt mình co lù sùng ruôm là o vì mình bắt cót tham biến sờ thế rồi bị khla dương dương kết tha chẳng là sáng ngọc sáng ngạc ạch chẳng khoa là khoai bần tay rương khá dương mình ảnh là sáng ngọc sáng ngạc bàn tê đôi chỉ sờ tệ tôn rương cái hai thả phí sơ mà chả rưu gọi tệ tôn nông vọt bạ đệ bạc đôi chỉ ưu bì chìa dì vọt ạch chà dì dạ vọt và chìa cậu đệ vọt xin nà xin nà sốt tay sơ tăng ọ
Men sơ nâng trâm pa na để pa ta về ra mà ni a ta ni tiên ni về ra mà ni đi nè. Hay bởi dưới mình khó chùm nói nâng chứ mua tha ọt miền sơ chịu bà ọt miền sơ chứ không mấy anh cúi măng sma anh cúi ọt mỏ co nâng sơ tài sơ thế chừng ca dương prang prai đòi sma thị bần tay dương ọt miền sơ chịu bà nè. Dương prang sma thị bần tay ọt miền sơ sơ chịu bà nâng vì ọt miền cốt ớt sầm ạt cốt ban đấy bắt tục tất châu tất ớt sạt có sắt tại ớt ban đấy sena sena lai tới và lạ sena sena song nhớ rứ có tiệt tuồng năng sực khay y vọt sực khay y vọt sốt ban chết sập ram sốt prai prai su tật phước ớt rằng ngày a chi vừa bài sốt tật sờ bắt chỉ dạ san đi sốt tật sờ nhớ anh tri sang và đã sờ sắp tới sau tận ngon, tại miền Trung để nơi ngọc ngạt nắng, sắp tới trời đến nè, sắp tới trời tới đây, và lại nắng về mình miền Trung rụp hiệp, sắp tới nhà ca miền sau thì. Rụp hiếp mình mến xâm đáy nơi ca miền sơ bất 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 tê chẳng à sài ca bộ bất sơ prai đã bỏ cả đây sơ cứ bỏ cả đây sơ prai đã bỏ cả đây nơi ca bộ bất a à cha rạ cô cha rạ sát tê sơ là sát tê sơ chẳng cứ xâm khan á tìm mũi cái hai cái xây lại bị sọt thị nè cứ thưa ở sở bỏ đi sọt thưa sở bỏ đi sọt nên thưa ai thưa ở sma thị có lỏ bánh nhá nâng chóng chấm ra để dương rò ngay chán dương lọp lứa sở sma thị bánh nhá sở sma thị bánh nhá bắt đầu rò ngay bị khá dương chạp ở rõm tới sma thị rứa của cha bà rám bà nhà sma thị bà nhà bà tay trong sớ dương ở cha bà rám thế để dương rõ ngay dương miên chi dương miên bụi bà tay dương ọt miên đầy sầm rạp đằng dương miên chi dương miên bụi bà tay dương ọt miên đầy ở nước nam ọt bàn thế đặt mặt bàn thế chẳng toàn để miến đầy phòng gian á miến sma thị miến bánh nhá không trăng chìm ran sma thị chìm ran bánh nhá vẫn được ọt miến sở có ọt bàn đấy sma thị bánh nhá nó mình chìm ran thế chẳng khẳng đá cứ sở hay thà xây là sang và rã rồi có tí mũi xây là sang và rã tỷ bí sẽ tệ sang vật ạ tỷ bấy nhiên là sang vật ạ tỷ bốn khăn tệ sang vật ạ tỷ bám vì địa dạ sang vật ạ nâng tỷ bán châm riếp nhịn giống ca bí sạp và đà môn lâu ní màu nông sang vật ạ tỷ bì hay ta bà hà nã sang vật ạ nà bà hà nã vị này sang vật ạ vị này nâng bà hà nã vị này chứ này tỷ bí đẹp tôn rường cả chấm ran vipassana cho nên trong này miền ca này dễ nghe bằng tịch lấy thứ ba án được nông tạ cả thả mới giang tiền ca lẹ on nu nu rồi mới miền đạo vipassana nhiên nu nu toàn đã nhận nhau ca lẹ on nu nu rồi mình miên đói vipassana nhiên nụ nụ bố chìa bạc để bạc nâng vipassana đời thà kể là sẽ cả dịch tật thê vì chạy cái cha xây lập bọt tiếng ơ nụ
cứ rầm mềm lẹ đói vì ba sanh hạ nhiên rúa sang vô cho nẹ đang nô kể lẹ đang nô chia bạn để bạn chia môi nắng bị ba sanh hạ đôi gì niêm mà rú bạn bạn để chạy tự nhiên niêm mà rú bạn bạn để chạy tự nhiên chuyện này chẳng niệm mà rú bạc bạc để chạy tự nhiên đấy cứ chỉ vipassana nhiên tì mùi vipassana nhiên tì mùi để khương chữ bác nơ niệm mà rú để khương chữ bác nơ niệm mà rú đôi ca cầm chát ngọn ngật rồi mới miên bùn lư nây bạc tịp được chứ nọ ca lê sạ ca dịch tật thế đôi ca cầm nót niệm mà rú cả lẽ sa ca về tịch thể đời cá cầm nọt niệm mà rồi lẽ sa ca về tịch thể đời cá cầm nọt niệm mà rồi lẽ tịch thể đại mình miền hải nâng miền hải mình sa mạc này đời cá cầm nọt bạch chạy chẳng cứ lẽ a ca bạch căn nơi niềm mà rụp nó rụt cả khơi nơi niềm mà rụp nó đại miên phải chạy tạm thay khơi phải chạy cả khơi phải chạy nàng ấy chi nhiên môi tiệt đời ba chạy dạ và ra cả hạ nhiên đó chùm nội nít nhịn nhôm ai thà mình chạp bán để xa thay dương ở sự bàn riêng hay bình dịch nhuồn để riêng hái có kịch thật sự đạp bàn kịch thật sự đạp bàn đạp toàn á nẹ mình toàn riêng cứ sự đạp ở bàn thế ai nẹ riêng hái kịch thật sự đạp bàn kịch thật sự đạp dữ để tớ nâng nhìn pi khả năng cứ tì muối niềm mà rú bạc bạc để chạy tự nhiên tì bí bạc dạy dạy bạc khả nhiên nhiên tì muối cứ lẹ sạc ca dạy tự thế cả lẹ sạc ca dạy tự thế đời cá khơi chữ bác nơi niếm niềm mà rú nó nhiên tì muối khơi chữ bác nơi niềm mà rú nhiên tì bí cứ khơi bạc cháy rồi bỏ niếm niềm mà rú hay là ba chỉ dạ bà cả nhiên bình tay mình toàn cho lòng cả sáng dài thì mình toàn cho lòng bạn thì sống bấy tay ba chỉ dạ bà cả sống bấy tay sầm mạng sầm hành nhiên cả đời nhé lắng á nơi mình toàn cho ba tiết á toa tay miên cầm lặng sở mạng sở nạn nhiên để miên cầm làng tôi chỉ biết là vệ vị bà sở ná tựp chlón nữ ca sang sài bàn cái nông bình đồ mà tôi lọc màu vệnh chạy mà đồng tiệt sở mạng rạp nhiên đi mùi lấy thầm mạng mà bà rào ở sân á chạm bây giờ mà giang tiệt cả lê ong nô nô rồi mình miên đa vipassana nhiên nô nô pru chia pạ để pạ nâng vipassana nhiên miên niệm mà rú pạ pạ để che tình nhiên chuyện này đối ca cầm chặt ngọn ngất rồi mình miên pru bình lư này bật tì được chưa nọ cả lẽ sa ca giật tật thể đại ca cầm đặt niệm mà rú lẽ tật thể đại mình miên hại nâng miên hại mình sa mạc ní đại ca cầm đặt phải chạy lẽ sẽ đây song sai đại ca chlong sĩ đầy sòn sái đại chi chùm này khẳng khói nầy ca cầm nọt bạch cháy nụ ai lẹ ca bạch can thả anh rộp bọc anh đại ca bị cha rà ná cả là bạc cứ cồm rư con lẹ sang ngà khăn nông thó đại bần mên plâu thà chìa plâu đại ca cầm nọt mẹ nâng ạc mẹ lẹ ô chê tật tật thể đại ca khương ca cả lá lẽ sát sát tật thể đời cá bị cha na khơi
กาวิเนียและสมกอลถ้ามันกู้อ่อยคลายขนมวัดทอดเอกูคลายดอยกาปิจานาเคยเพยและกาสมกอลถ้าเป็นเจ็ดดอยกาปิจานาเคยตูและอภิระเตสังงาดอยนับปิเตียนุปัสสนาและเพียบชีบกุลได้จ้องรุดพอดดอยเงียนและเพียบชีบกุลจังแต่จังรุ่ยพอดได้ยินคือเพียบจินเนปัฒนารุ่ยพอดและกามันสำลังได้ไปขายยินและปะได้เล่าขนมทอมมัดเตะหนึ่งขนมเตะนับเปลี่ยนได้อนุเล่ามียินและกาประการดีมัดขนมสองขาได้โกตรภูยินนิชโมธาเตะเตียงแกะปะหานะมันมวยดับยลอดตามยอลเตะตามยอลเตะมันยังไงเตะตัวนึงปัสนาญีนโหแห่ยังไงตั้งปีเนียมรู้ปะปะดิชัยตัวญีนเราโหดอโกตระภูญีนโกตระภูญีนนั่นคือมีนเนปียนจีรามัยปัญไตถัดเหนือขนมเตะเตียงแกะปะหานะเตะเตะเตียงแกะปะหานะเตะจังจำหน่อยนี่นะจำหน่อยนี้ทำไมจังยังติดทาเตะโตเรื่องเตะตรงเรื่องเนียมมารูปะปะริชัยติเงียนเตะตรงเรื่องปัจจิยะปะระกะหะเงียนเงียนตีมวยนั่งเงียนตีปีเงียนตีมวยนั่งก็เคยเนียมมารูเคยเนียมมารูเงียนตีปีนั่งก็เคยนั่งปัจจัยระบบเนียมมารูตั้งได้นะประสบนั่งมันสู้เรียนประมาณได้โยมเนี่ยนะถ้าประสบสู้เรียนลำไม้เงียนตีมวยหนึ่งเงียนตีปีคือเคยรูปหนึ่งเคยปัจจัยระบารูเคยรูปหนึ่งเคยปัจจัยระบารูจนไม่ตรังนี่เนี่ยได้อายเป็นยุลใส่กระไดนี่เติบบางนะอายเป็นยุลเป็นยุลดาวจุบาเติบบางเตะตรงหนึ่งปีเรื่องปีจำหน่อยตีมวยคือเนื้อนู้ดอลพร้อมได้ปริยัติบาดอลพร้อมได้ปริยัติบาตีปีดอลพร้อมได้กาจัตลุปีจำหน่อยนะคือตีมวยคือดอลพร้อมได้ปริยัติบาโลตีปีดาวพร้อมในการจัดทะลุปีจำนวนนี้อายไปยุลบ้านดาวประธานในปีจำนวนนั้นอายไปยุลบ้านดาวประธานในคือไปยุลดาวตีตังดาวทานตีมวยหนึ่งสายเกตีปีหนึ่งสายเกยินตีมวยยินตีปีไอ้จะได้เอิมจังเตอร์ฉันคืออายเป็นโยบานอายเป็นโยบานได้เจียประเดี๋ยวนอนเจียได้เอิมเตอร์แต่แสดงบทไอ้นั่งอายเป็นโยบานปัญไตดอยปัจจัยเนยปัจจัยเนยเตะตงเรื่องบันไดจะสมบัติน่ะบันไดจะสมบัตินั่นคือเนี่ยนี่มารูปตีปีปัจจัยประกาศยืนเนี่ยได้คือเนื้อปัจจัยเนี่ยบันไดจะสมบัติมีนับเรศมาสัมปุติมีนับเรศมาสัมปุติได้พระองค์อาจจะบ้าดอกไรเลยเจ็ดฉบับจังจุดหน่อยนี้คือเต
ពេលខ្លះយើងអាចបញ្យល់គ្នាបានតាមបរិយ័តតាមអីអាចបញ្យល់តាមបរិយ័តចឹងតែប៉ុន្តែអាចជាក់ច្បាស់ច្បាស់លាស់គឺព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនៅព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអញ្ចឹងយើងបញ្យល់គ្នាបានបច្ចយៈប្រកហញ្ញាណនាមរូបបរិឆេទញ្ញាណបញ្យល់បានត្រឹមបរិយ័តទេហើយមិនច្បាស់បរិយ័តទៅទៀតនោះរឹងរឹតតែវង្វេងនៅពងរត់ប្រែមកវិញរហូតដល់ទៅពេលខ្លះយើងអត់ដឹងថាចាប់ពីចំណុចណាទៀតអ្នកខ្លះព្យាយាមពិចារណានៅញាណទី3ឡើងទៅញាណទី3ហ្នឹងគឺសមសនាញាណគឺពិចារណានៅសង្ខារមិនទៀងពិចារណានៅសង្ខារមិនទៀងនេះមិនឈ្មោះថាចម្រើនវិបស្សនាទេណានេះឈ្មោះថាមិនចម្រើនវិបស្សនាទេដូចយើងពិចារណាសង្ខារមិនទៀងសង្ខារកើតលត់អីជាដើមចឹងតែនេះមិនឈ្មោះថាជាវិបស្សនាទេព្រោះអីព្រោះមានគំនិតគិតមានគំនិតគិតមានគំនិតគិតថាមិនទៀងណាគំនិតដែលគិតថាមិនទៀងនេះឯងណាដែលមិនមែនជាទូវិបស្សនាព្រោះវិបស្សនាមិនមែនគិតទេវិបស្សនាមិនមែនគិតទេគឺឃើញគឺឃើញព្រោះធម៌របស់ព្រះអង្គមិនមែនគិតណាស់អវិតកោជាធម៌ដែលមានជម្រៅណាជាធម៌មានជម្រៅអញ្ចឹងមិនមែនគិតបានទេធម៌ហ្នឹងមិនមែនគិតបានទេតន់អត់យានយោអញ្ចឹងការដែលយើងចាប់ផ្ដើមពីញាណទី3ទៅនោះមិនឈ្មោះថាជាការចម្រើនវិបស្សនាទេមិនមែនជាការចម្រើនវិបស្សនាទេព្រោះវិបស្សនាគឺត្រូវចាប់ផ្ដើមពីការចម្រើនសតបដ្ឋានជាការចម្រើនសតបដ្ឋានការចម្រើនសតិប្បដ្ឋានគឺជាការចម្រើនវិបស្សនាញាតិញោមណាកុំសង្ស័យកុំគិតថាវាមិនត្រូវទៅលោកមានផ្លូវអីទៀតកុំសង្ស័យទៀតព្រោះវិជិកិច្ឆានេះវារង់ចាំតែឱកាសរបស់យើងឯងហេតុដែលនាំឲ្យមានវិជិកិច្ឆាដោយសារតែការសិក្សាស្ទើរការសិក្សាស្ទើរអញ្ចឹងគឺប្រយ័ត្នវិជ័យកិច្ឆាមកកាន់មកគ្រប់គ្រងអញ្ចឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងរឿយរឿយអត្ថកថាក៏ពយល់សឹងតែគ្រប់កន្លែងសឹងតែគ្រប់ប្រសូតប្រសូតសឹងតែគ្រប់ប្រសូតដែលលោកបញ្ជាក់ឲ្យបញ្ជាក់ទៀតថាសតបដ្ឋានសតបដ្ឋានណាបជាហើយបជាទៀតដូចថ្ងៃមុននេះអរិយធម្មសអកោវិទូមិនឆ្លៀសក្នុងធម៌របស់ព្រះអរិយដែលចែកចេញជាសតបដ្ឋានជាដើមឃើញទេមកក្នុងមូលរបស់រយាយសោតសោះហ្នឹងហេតុអីបានជាលោកនៅតែបជារឿងសតបដ្ឋានទៀតចែកជាសតបដ្ឋានជាដើមអញ្ចឹងមិនមែនតែមានសតបដ្ឋានទេជាការពិតមិនមែនមានតែសតបដ្ឋានទេគឺសមាបធាន4អតិបាត4ឥន្ទ្រី5ពលៈ5ពុជ្ឈង្គៈ7អរិយមគ្គអង្គ8ការចម្រើននៅសមាបធាន4អតិបាត4ឥន្ទ្រី5ពលៈ5ពុជ្ឈង្គៈ7គឺផ្ដើមពីចម្រើនសតបដ្ឋានការចម្រើនសតបដ្ឋាន4ឈ្មោះថាចម្រើនអរិយមគ្គអង្គ8
chứ chia đàm là chia đàm nó cứ sự tập bát thàn bốn sự mạ bát thiền bốn ất tị bát bốn ấn tri pram và lệ pram của chiêng kẹp phẩm bì cho chúng ta sự mạ bát thiền bốn nó giảm mấy chúng ta ất tị bát bốn nó giảm mấy ấn tri pram và lệ pram của chiêng kẹp phẩm bì ở đây như mấy ông bây giờ giảm mấy cứ chúng ta sự tập bát thàn này ai nhớ bởi dương ba chấm ran sự tập bát thàn nút mô thà dương nương vô thà ní chia sự mạ bát thiền bốn ní chi ất tị bát bốn ní chi ca chấm ran ở đây giùm mẹ ní chi ca chấm ran nơi bồ chiang kẹp rầm pì ao tại vô chấm ba sự tập bát thàn cứ vô tiếng bồ thị và khai giải thoát tiếng sanh sắp rầm pì bậc ca chẳng ở chấm ba bởi dương riêng mình chấm ba thì dương nâng rồi vô tái đào bị sao rồi ngay đào bị sao đào bị sao chân dương ở ba riêng hào dương ở đăng đặc biệt riêng hào dương mà đăng thà riêng pì nà từ tiệt rồi ngày nè và nhà bên nơi trăng năng ở đăng riêng pì nà từ tiệt rồi ngày đăng thật tư riêng về toàn bán bàn tay mà đăng riêng pì nà chân riêng sẽ tập thán buồn bằng ta riêng pi sự tập thành buồn tay mà đòn ta nhưng mà chỉ mà điệp chân được nông và hà nạ tì muối cứ tệ tiền kẹp và hà nạ tệ tiền kẹp và hà nạ chân cả lê nâu cửa lê đau khả nạ khả nạ khả nạ miên sự tập thành những ấy cứ chỉ cả đai miên nâu tệ tiền kẹp và hà nạ pro khả nạ đai miên sự tập thành cả nạn đủ anh cứ chia cả nạn để ca khơi niềm rủ cả khơi sự tập bát thán cứ chia ca khơi nơi niềm rủ cả chấm ra nơi sự tập bát thán cứ ca khơi nơi niềm rủ ưu tiệt hò thà dương cầm nọt vì vô thiệt thì họ cầm nạn để vi vô thiệt chẳng khẳng nạn để khơi chỉ với vi vô thiệt mình khơi chia dường khẳng nạn để khơi thay chỉ vi vô thiệt mình men dường đào mình men dường cầm rào cứ chỉ lẽ cả nạn là bao vi vô thiệt cả nạn đâu anh cứ chia cả nạn để ca khơi như rù nên cả nạn khơi như rù cứ khơi như chăng tê mình men rụp bịa tê khẩn nã cầm ráo cứ chia khẩn nã là bao vì dầu thiệt mình rụp nâng ái rụp thỏ khẩn nã đại khơi nơi tê dầu thiệt bà tòa nâng thảo thập vẹt tới bà cọt chết thiệt vì dầu thiệt rứ có tê dầu thiệt bà cọt lại nó chia rồi có đài chẳng lẽ cả nè đài lẽ cả nè để chia ca cầm nọt đơn nơi lẽ cả nè đài để chia này ấy cứ chia ca cầm nọt đơn nơi ru và thọ nó chia ca khơi nơi ru và thọ ru cả nè nâng vì ắt ban cất rương đài rương sma đây cả nè anh cứ cả nè để đơn thà ni chia tay chịu thiệt rưu cầu bạc thờ vầy dân ta tuần tuần rừng rừng dân ta đi lẹ cả nạ bạc thờ vầy chân khẩn nạ để đăng thà ní chía bạc thờ vầy ní chía à bạc ní chía tầy chiều thiết ní chía vì chiều thiết khẩn nạ đâu ấy cứ chía khẩn nạ để cả khơi như rụ mỗi khẩn nạ đằng ấy chỉ cả lẹ cả lẹ lẹ sợ ca dân tật thệ mỗi khẩn nạ đằng ấy đau ấy tẹt tiền kẹp và hàn nặng cứ mui cái nặng này nó mui cái nặng này đau cái nặng này chẳng lẽ bán chia sợ tập và thán cứ chạp và đám bị ọt miên tật thể nó sợ tập và thán cứ chạp và đám bị đánh tật thể khả nặng để đăng thai chỉ thiết vì miên sẽ cài tật thể bị nà màu khả nặng này à nâng để đánh ạt tà
Ất miên bắt đáy đáy dường sân đấy, Ất miên cứ bắt đáy đáy thiệt. Bắt đáy đáy ca bắt đáy. Nếu xa cài ở tất thế. Xong quả thay chỉ đáy, thay chỉ sma. Ây dân thầy. Cứ chạm bách. Trở tại bắt đáy đáy ca lê nơi tất thế. Không nông khả nạn được ai. Nếu chưa bị bác sân à. Nhi chi vipassana. Đã rõ là ngay nữa nha. Cầm ra ức ế rì gia bọt rõ ngay. Bỏ cóp chi vi vô thiệt. Ất miền dương đá Ất miền dương cầm ra ức thế. Cứ chỉ lẽ cả nạ bỏ cóp chi bác chi rì chi thiệt. Chi rút bỏ thò. Cả nạ đằng ấy chi cả nạ này. Cả chùm ra ấn sật tế. Đã cả nạ bê nụ ấy. Chi sập hiếp này chật. Đại mình à sảy đói tân à hà nâng tịch thể. Vụ bỏ ông đấy nông sư tập thán bốn. Bị khâu miền chật mình à sảy đói tân à hà nâng tịch thể. Phật đại ông bị nâng tới bàn chmô tha sư tập thán. Sư tập thán nâng ách đầy chmô tha vị bà sả nà. Sư tập thán nâng cứ chỉ chmô rồi bỏ vị bà sả nà. Chẳng bà dương nơi tẹt tiêm dương từ từ vừa sân vừa sân vừa từ miền dương sân có miền từ và tới sân sân ấy hay ca nào bạn chạp ở đàm nhớ chạm sân ngọc sân sân chạp ở đàm tay chạp ở đàm bình nào. Chạp đàn bị sáng ngọp tới, rư chạp đàn bị ọt dường. Này. Mình mến chạp đàn bị sáng ngọp ấy ná. Cứ chạp đàn bị lê nữ tịch thị. Để xong có thả át, át tà. Né. Chẳng chạp đàn bị tình à. Tự đo ná gà đôi. Thở tới chạp đàn bị lê nữ át tà tuộc luôn. Hồi lê mạch bán bây giờ vì nơi miên. Tất thể nơi miên mình mên dương nơi miên tế. Tất thể vì nơi bà cam. Chẳng là bà đệ bà tía cứ bà đá âm bì ca lê nơi tất thể tàn hà. Bà đá âm bì ca lê nơi tất thể tàn hà. Bà âm mình chắp bà đá âm bì chứng nội năng tế cứ nơi tới át toàn chứ. Át toàn chăm ra ấn vị bà. Sân à tế. À toàn chúm ra tế. Hơi chờ lõm thá. Còn bốn chúm ra vị bác. Sân à. Ất tế. Ất miên phá lấy tế. Ất miên tế. Chân. Chúm ra ấn đó sáng ngọp. Rồi hốt đó tớ mà hạ cả tạ chất. Chỉ rưu bởi chiên cỏ đau. Chỉ ả rưu bởi chiên cỏ đau. Trái đầy chạp ở đá ấn bị. Lê nữ tịch thệ. Đó đài là. Thì đó là cái đó. Đó là áo rưu bởi chiên. Thì buôn cái đó. Chẳng trời tế. Chúng nói chạp đá âm nơi Vipassana. Cứ lẽ nơi sạc ca dạ tất. Tất thể. Ní à dầm quả đầy đó người bị bắt. Vì máu tế lẽ cả nạ rấn tuần. Cái đáy thì chịa. Cầm ra. Nhổ. Tăng ní trái đầy chạp ra bình đăng tử bình đỏ đài. Tử nà sân của tử đó. Bần thay vì ai tham mân tử lọc mô chùm nội năng bố ấy. Bố mân sủa bà đệ bà tía. Mân sủa bà lâu. Tại mân sủa bà lâu cứ vùng với nợ khốn nông. Rư bà sả mạ bát. Rư ạ rư bà sả mạ bát. Đài chỉ tua tân là ha đỏ đài. Cứ phẹo vẹn tần à hà. Vị phẹo vẹn tần à hà. Đó đây. Kích mình phót ông bí tần à hà tế. Kích mình phót ông bí tần à hà tế. Rùa. Tần à hà vì mẹn miên tới khăn ông ca mà tần à hà nè. Vì miên tần à hà nó khăn ông bà thăm bà chiến. Tụ tới dẹ chiến, tạ tới dẹ chiến, kẹt tốt tới chiến. Hay à râm tình ơ nô bẩn nát chiến.
và thổ cam tổ tiết rừng ấy để mình chụp chụp bẹ rừng ấy để mình chụp chụp bẹ rồi hốt đó chỉ lom thả nụ chia bẹ nợ biên tiết phòng rồi xa xa kháng cái kia xong qua thả rút bởi chiên ả rút bởi chiên nó cứ dịp bẹ nợ biên bởi bởi sốc bởi ngọc chẳng xong qua thả nụ chia bẹ nợ biên nâng mơ nợ khăn nông rù mà chia là sao thế mà ban rù bà chia nạ rù bà chia nó xong qua thay dịp đen là biển xong qua thay dịp đen là biển nâng sát sát kháng cả chẳng còn tai dương nè bà mân bà giá tế nè bà thăm bà chia nó không xuống là biển tiệt chứ lòng thay là biển hãy tự thệ đi mình đã qua luôn ai tế สกายตถะมันสกอลខ្លួនឯងទេហើយឲ្យសកាយតថេទៅលះសកាយតថេយ៉ាងម៉េចអ្នកវិបស្សនាញៀនទី1នេះគឺនាមរូបបរិឆេទញៀនជាការលះនៅសកាយតថេដោយខណៈដោយខណៈ mình men mà hạ cả tạ chất lẽ sẽ cài với tất thể tế mình men và tham mà chiên tu để dễ chiên ru và chiên ạ ru và chiên tàu lẽ sẽ cài với tất thể tế ọt lẽ tế pru mình score sẽ cài với tất thể ru và chiên ạ ru và chiên co mình lẽ tan là ha đây pru mình score tan tan là ha hay bằng mình score tan là ha phó mình score tất thể phó thử mình lẽ tất thể tan là ha nơi bề na lê hạt bàn thế lê hạt bàn thế rùa sạ cài về tật thể việc bán rùa bật rật mình ao đăng cả bật sạp mau nó sạp mau thà mình mến bao dương thế rùa cái mến bao dương thế bọn có sầm tai chân đai nhóm đăng ta rùa cái mến bao dương vinh nhiên mến bao dương đăng ta mến mình đăng là phần tái ní chỉ ca dư cho lòng tam bất nơi sống có thả khuôn ai đăng đỏ đài này đăng ta bạn dự khán mến bỏ giữ đăng ta và tai xua thành ní chỉ ca đăng bài bánh nhá rư tịch thê viện đăng tất thể việt đăng người ta việt men miền cồn bao việt phong ta dịch hẳn men dương phong tất thể đăng tiệt á phần tái trở lòng thà cồn ấy nhận đăng miền bàn đăng thà ác ca đăng nắng trầm tai chi chất nà men đăng chân nà tất thể việc kết khơi nhập biến á cùng lên như mùi tất thể bà mình chặt ca việt tăng vì tôi tơ tê cùng sừng khâm tại chặt cà về bán nốt chẳng bảo miên luôn sân hái sân tới tất thế bị bao prà rồi hỗn đạo rùa bị chiến vì thà năng ai nập pin không pin ấy ở cha gì năng thế dừng kịch mơ cõn tại dừng ngập bản tách dừng thà năng hai mẹ tất thế bị prap á tất thế bị prap á năng ai nập pin nhưng mà đại chụp thì ngọc nà, tỏ nà, sọc nà tật thể toàn là hà việc bao mầm hần phía xa, cái điểm phía xa mầm hần chẳng miên tay sạch tập bật than buôn tê đại sqo tật thể toàn là hà miên tay sạch tập bật than buôn tê đại sqo tật thể toàn là hà hai ba mình miên sạch tập bật than buôn tê cứ mình score tật thể toàn hà thế vì ở score pro tật thể vì mình score khuôn vì hay bởi vì mình score khuôn vì phong ở vì lẽ vì mấy tật thể na tôi lẽ tật thể ồ ta mình xuống châu đạo che tật tật thể tiệt châu giờ mấy sống co ta khuôn ai xê nhầm pi pan dịch hàn na pan dịch hàn mềm dương phong bản tai bên biên ác ca sống qua dướng sến tí bánh chích hẳn anh nâng
អញ្ចឹងសិក្សាឲ្យច្បាស់លាស់បានមិនច្រឡំណាបានទេនេះជាបាហានៈទី1តតង្កៈបាហានៈយល់តែញាតិញោមមកនិយាយចឹងបែបមិនយល់ទេញាតិញោមស្ដាប់ទៀតណាដាក់ឲ្យញយញយទៅព្រោះមកជម្រាបថាវិបស្សនាគឺត្រូវផ្ដើមពីសតិប្បដ្ឋាន4សតិប្បដ្ឋាន4ផ្ដើមពីលះអត្តាលះសកាយតិធិនឹងចាប់ផ្ដើមហើយវិបស្សនាចាប់ផ្ដើមមានថាអត់ទេយើងមានខ្លួនយើងធ្វើសិនទីទៀតទៅបានយើងលះច្រឡំហើយស្មើនឹងមិនទាន់យល់ពាក្យថាសតិប្បដ្ឋានឬក៏មិនទាន់យល់ពីវិបស្សនាហើយបើមិនស្គាល់វិបស្សនាដោយច្រកណាផងយើងទៅចម្រើនវិបស្សនាយ៉ាងម៉េចមិនស្គាល់ពេជ្រផងមិនស្គាល់ត្បូងផងទៅរាវត្បូងយ៉ាងម៉េចទៅរែងត្បូងយ៉ាងម៉េចចឹងរៀនឲ្យស្គាល់ត្បូងទៅទៅរែងត្បូងស្គាល់ត្បូងយ៉ាងណាមិញរៀនឲ្យស្គាល់វិបស្សនាសិនតើហ្នឹងវិបស្សនាមិនគិតទេណាចាំឲ្យច្បាស់ថាស្អីជាវិបស្សនាវិបស្សនាគឺជាបញ្ញាដែលឃើញនៅនាមរូបជាដើមតើទូតួបញ្ញាណាមិនមែនតួយើងគិតទេណាមែនយើងគិតទេណាតិចច្រឡំគិតអានឹងរូបធម៌នេះនាមធម៌នៅគិតឡើយទេដូចយើងគិតមេរៀនអញ្ចឹងចក្ខុប្រសាទសោតប្រសាទខេនប្រសាទជីវហាប្រសាទកាយប្រសាទអានេះរូបធម៌រូបារម្មណ៍សតិរម្មណ៍កន្ធិរម្មណ៍ទេសារម្មណ៍ផតថាពីរម្មណ៍អានេះរូបធម៌ចិត្តដឹងអារម្មណ៍នេះនាមធម៌អានឹងមេរៀនទេមិនតន់ឈ្មោះថាឃើញនាមមករូបទេឃើញតាមេរៀនគិតតាមេរៀនអញ្ចឹងអត់ត្រូវឃើញទេឃើញប្រកាសច្បាស់ជារូបមិនមែនយើងណាថាថាពាក្យហ្នឹងប្រកាសជាមិនមែនសត្វហ៎មិនមែនប្រាំងគិតដូចយើងគិតថាអូអានេះរឹងទុនយាផោថាពាក្យដៅតិចប្រផោថាពាក្យអាហ្នឹងគិតតាគិតតាណាអត់ទាន់ឃើញនាមរូបទេនេះប៉ុន្តែអាស្រ័យយោនិសោអាស្រ័យយោនិសោដែលគិតរឿយរឿយនៅសភាវៈលក្ខណៈរបស់បរមត្ថបញ្ជាក់ចំណុចមួយទៀតត្រង់ថាបើមិនមានយើងសិនធ្វើមិនធ្វើបានពួកបើយើងមិនផ្ដើមឆន្ទៈធ្វើទេមិនបានទៅធ្វើធម៌បានណែវានៅមានខ្លួនឯងផ្ដើមឆន្ទៈឥឡូវខ្លួនឯងនៅត្រង់ណាដែលថាទៅផ្ដើមធ្វើនេះខ្លួនឯងនៅត្រង់ណាដែលមានឆន្ទៈធ្វើនឹងខ្លួនឯងនៅត្រង់ណារោមើតណាជាយើង789នឹងណាជាយើងចេតសិក52ណាជាយើងរូប28ណាជាយើងដែលផ្ដើមធ្វើនោះឥឡូវសិនសិនតណាឥឡូវរស់សិនមកពីរោអាសិននឹងអត់បានចុះមិនមានបញ្ញត្តិទេចុះព្រះអង្គសំដែងឲ្យថាមិនលះបញ្ញត្តិក្នុងទីទាំងពួងប៉ុន្តែសួរថាស្គាល់បញ្ញត្តិដោយវិធីណាធ្វើបានស្គាល់បញ្ញត្តិរាល់ថ្ងៃនេះពុទ្ធជនយើងអត់ទាន់ស្គាល់បញ្ញត្តិទេណូនេះ iPad បញ្ញត្តិសៀវភៅបញ្ញត្តិនឹងមិនស្គាល់ច្រឡំហើយអ្នកស្គាល់បញ្ញត្តិលុះត្រាណាតែស្គាល់បរមត្ថស្គាល់បរមត្ថដែរនៅហើយថាស្គាល់បញ្ញត្តិតែមិនណាហ្នឹងឯងបញ្ញត្តិច្បាស់នៅប្រយ័ត្នមែនតែនសន្និមត់ឬក៏មែនតែនរងៃមនុស្សដែលយើងឃើញរាល់ថ្ងៃនេះឃើញដោយបញ្ញត្តិឬឃើញមែនតែនកូនមែនតែនណា
chạy mến tên là tiếng anh lan anh vai chương anh cả áo anh mình bạn khuyên bánh ngặt đấy rồi ngày à, thế hẹn ấy bạn gì mình khuyên bánh ngặt bởi ruộng mình toàn sủa bó ra mắt tới dù vô bánh ngặt mà thường là bà mình miếng luôn sẵn bà ông xong đây nghe tất hả mình lè bánh ngặt trời mình lè bà ta xua dương sủa bánh ngặt nữ vì ớt sủa bà sủa bánh ngặt sủa bó ra mắt bà ta vô lẽ bánh ngặt một phương sắc cả gì tật thể chảnh bao tật thể tiền nó chảnh bao tật thể tiền nhé á bơ mình bánh ngặt dương sân cho mai ơ rồi ngay để dương rồi ngay mình bánh ngặt bị đầy tật lượng cho bị ca sĩ thiết bị vì nhiên là thiết bánh ngặt ta nên dương nó bất bật rọt ngay khơi chân này ổn cất ta bê mê riêng cứ ta mê riêng trông ở vậy để bật cót tam phía trang và muối sạch mềm tên mà nụ mềm tên và thụ mềm tên à nâng ái đây mình sủa bánh ngặt nó sủa bánh ngặt đấy rồi ngay cứ vô bánh ngặt một vừa mềm tên vô bánh ngặt một vừa mềm tên vì mềm bán chú bà nè mềm bán chú bà nè vì nơi bà lòng bà cầu dù mùi nâng bà nhạt hãy thà ái bà mình bà nhạt dường sánh bà dường nâng mình bà nhạt nâng ấy nè vì mẹn chứ bà nhạt thì nả vì tao dì dường mẹn tên à cả lấy nâng ấy để khó thế ăn ấy ăn bà nhạt ăn ấy ăn bà nhạt trời bà nhạt nâng vì ớt khó tế bà sà ma sàm bụt bà sà rây bọt bà hà mô kê liên bà nam bà nhạt à bạn ta xua ta bánh nhát ở rưu cơ dương xung qua ta mẹn tên được rồi ngay mai ơ rồi ngay để chìa mai ơ bánh nhát rưu cơ mai ơ mẹn tên chứ ca bất bảo ông xung đai em bị cún cứ xung đai em bị bánh nhát bạn ta bò rồi mắt ọt miên bánh nhát tê sợ tập bật thán là miên bánh nhát tê sợ tập bật thán miên bánh nhát tê sợ tập bật thán ọt vì ba xa ná ọt miên bánh nhát tiệt tê mẹ cái lời dương dòng thầm mẹ bánh ngạt sân bà bánh ngạt sân ọt tôn tập bật hàn đấy nơi vinh vốn bánh đằng ai toán rương trâu dễ cháu nè hỏi dễ ọt chọc thế dễ hơn dễ tiệt nhóm cả ná tại anh ta dỡ thật luôn nhóm cả ná chia rõ bọc nhóm ta cả bất rụp ní mình mến chia rõ bọc nhóm thề rụp mình mến chia rõ bọc dưỡng hỏi rụp co mình mến chia dưỡng tiệt bốn á rụp mến bọc dưỡng rụp mình mến chia dưỡng dưỡng mình nơi khăn rụp rụp mình mến nơi khăn dưỡng đạch tặng bốn năng tại biết là rụp mến dưỡng ấy tại dưỡng nghiệp sĩ bị rụp tận đại rồi năng vừa tỏa bà giáp tân năng sơ tập bà thang bàn cắt bàn sơ tập bà thang bàn đách mòn ọt miên khoai khoa ọt miên nhây nhây chờ này hả nế nữ kịch thà miên mẹn tên tại hẹt ấy bàn bàn thoi ca bà cạp bàn khla chẳng hẹt ấy bàn bà thoi bàn khla ca đài dương kịch tha bật thoại bàn khla nâng á tam bất mẹn thoại vậy tịch thệ bia bật thoại mẹn dương bật thoại vậy tịch thệ nhập cho lõm là nhiều thà á vía mẹn bỏ dương tê vì chưa cầm rất bằng nhá đại cái đồng bí cả sạch đạp cầm rất bằng nhá cái hai ta sốt tá mà dễ bằng nhá này. Bằng nhá cái đồng bí cả sạch đạp được xin đại thà rút mình mến chia rồi bỏ dư dư mình mến được nóng rút ní bằng nhạt ní bò rồi mạt ní bằng nhạt ní bò rồi mạt anh ấy bản nhà nó bị bàn bản năng bản nhà nó bị bàn bản năng
ប៉ុន្តែវាចូលដល់ចំណុចមួយទៀតដែលហួងហែងដែលកាន់ជើងបញ្ញត្តិកាន់ជើងថាហេព្រះអង្គមានឲ្យលះបញ្ញត្តិណាបើមិនចឹងទៅមិនហៅគ្នាបានអាហ្នឹងដែលវាស្ដាប់ដោយច្រឡំដាក់ដោយច្រឡំតែព្រះអង្គសំដែងបញ្ញត្តិក្នុងទីប្រមាណកន្លែងតែ8កន្លែងណាអត់មានបច្ឆៈគ្រប់កន្លែងណាទៅមើលម្ដងទៀតតើព្រះអង្គសំដែងបញ្ញត្តិកន្លែងណាខ្លះប្រုပ်អីខ្លះដែលព្រះអង្គសំដែងបញ្ញត្តិនោះអញ្ចឹងកុំឲ្យតណាក៏បញ្ញត្តិតណាក៏បញ្ញត្តិដែរឲ្យច្បាស់តើព្រះអង្គសំដែងបញ្ញត្តិកន្លែងណាខ្លះប្រုပ်អីខ្លះដែលព្រះអង្គសំដែងបញ្ញត្តិអញ្ចឹងពេលខ្លះទឹកថេទេដែលវាកើតខាងដូចលះបានខ្លះអញ្ចឹងណាអ្នកណាអ្នកលះអ្នកអាសម្គាល់ថាខ្លួនឯងលះបានខ្លះហ្នឹងអានឹងឯងទួតិតិថេអញ្ចឹងបានថាតិថេពេលខ្លះវាគិតដល់នៅពីនណាញោមស្ងប់ហ៎តិថេហ៎វាចេញមកស្ងប់ហ៎តិថេហ៎ប៉ុន្តែតិថេទេណាតិថេទេតិថេនេះណាកុំច្រឡំទីទៀតដល់តែតកតងរឿងបញ្ញត្តិ8កន្លែងនឹងបសោតនេះខ្លាំងណាស់ណាជាតិជាតិជាតិទៅមុខអត់ចង់ទៅមុខរួចទេដូចហ្នឹងឆ្ងាញ់ហ្នឹងឯងនិយាយថាយល់ហើយតើរងថ្ងៃប៉ុន្តែបើនៅយើងសិនធ្វើម៉េចបើមាននឹងឯងដែលបណ្ដោះឆន្ទៈនោះដើម្បីឲ្យខ្លួនឯងលះសកាយតិថេមិនត្រូវមានខ្លួនឯងសិនណាអានឹងឯងចាប់ដើមកាន់ជើងតិថេហើយចឹងទៅតិថេវាប្រកបធ្វើឲ្យល្អប្រឹងលះហើយណាវាប្រឹងតាំងតាមណាលះទៅលះទៅមិនក៏អត់ទៅមុខចឹងណោះយកតិថេវាប្រឹងឲ្យលះទៀតណាតិថេវាបង្រៀនយើងឲ្យលះកិលេសទៀតដល់ចង់ម៉េចតិដ្ឋិវាឲ្យសង្រួមដល់ចង់ម៉េចតិដ្ឋិវាកុំឲ្យយើងខ្វាយខ្វល់កុំខ្វាយខ្វល់នឹងកូនចៅកុំជាពាក់វែកវិនកុំកង្វល់ច្រើនពេកគិតមើលអស់ចាណាពួកខ្វាយខ្វល់ច្រើនពេកទៅរោធោះវាមិនបានទេលះខ្លះទៅកុំជាប់ជំពាក់ពេកកុំហួងហែងពេកតិថេដដែលហេតុអីព្រោះសម្គាល់ថាខ្លួនឯងមានបញ្ហាខ្លួនឯងមានរឿងខ្លួនឯងមានបលិពោតជាប់ក្លេតិថេដដែលអស្ចារ្យណាតិថេវាបបួលទៅរោធរញាតិយមចាប់ឲ្យបានណាមិនងាយណាតិថេវាបបួលអេខ្ញុំប្រឹងលះតិចទៅពូព្រះនិព្វានងាយបានទេណាតើប្រឹងលះណាយ៉ាងទៅតិវិបួលទៀតវាអត់ឃើញអាការលះហ្នឹងវាជាទួបញ្ញាមហាកុសលទេដែលលះគេលះមហាកុសលថាមានយើងណាលះគេលះតាមឲ្យទន់ប្រយ័ត្នទៅតិវិតោមហាកុសលរាល់ថ្ងៃនេះជាចិត្តឬក៏យើងណែសំបីតែធ្វើកុសលផ្សេងផ្សេងទានកុសលសីលកុសលក៏តិដ្ឋិវិយោបានដែរគេថាវាខំប្រឹងចម្រើនធ្វើសិលឲ្យល្អខំប្រឹងចម្រើនសមាធិដើម្បីឲ្យបានលះកិលេសតិដ្ឋិតណ្ហាណាណាប៉ុន្តែសតិរលឹកដឹងថានេះដោយលោកបជាតការលះអង្គនោះនោះរមែងដោយវិបស្សនាញាណនោះឃើញទេមានណាលះទួលះកិលេសហ្នឹងមិនមែនសត្វបុគ្គលណាទៅលះទេណាវិបស្សនាញាណលះអង្គនោះនោះម៉េចតិដ្ឋិអញទៅណាយេអញគេស្គាល់យើងដំបូងយើងច្រឡំថាយើងលះកិលេសច្រឡំថាយើងមានកិលេសទៀត
tại tam bất ông bây giờ thay cái tháp bây giờ lấy ca lẽ ông nụ nụ lẽ cái lẽ nó nghe sáu cái tự thể nó nghe đau vì bác sĩ na nhiệt nụ mày miền dương na từ lẽ nè chấp bắt đầu pi ca đại mình miền ắt tả vô từ năng mỏng mà nó vô từ năng mỏng nhớ cho thế rồi đi buồn máu người dây em chọc đấy. Mà tết xong là pin đọc ngay bằng trơ. Mà tết bơ ngay đi, dây mình cực. Mà ngay cua là sai xong vậy mà không. Nhìn nhiều mà, trơ dây chơi nó, trơ sắp hả rưỡi rưỡi nhiều. Ta, dây mình đang bàn tới một tiết. Tí pi. Mà giang tiết cả lê nê vơ rà nạ thô chị đà nụ đau sà mà thị chạy chánh chị ô bà chà rạ sà mà thị bù hàm ca bà bật nầy nê vơ rà nạ chỗ đôi ca sẵn cót cho lư bà tây tức đòi bà chân năng sẵn cót được chân nọ nê chmô tha vơ khám bà nạ bà hà nạ chẳng tì bí Samadhi Upachara Samadhi Rư Apana Samadhi Đại Chia Kà Krop Sankot Nếu Ní Varana Chia Vakham Pana Pahana Chia Kà Lê Đại Kà Krop Sankot Lê Đại Kà Krop Sankot Nếu Ní Varana khi nãy bên đó mình mến chỉ tù lê hề vật khám bản nạ mình mến chỉ tù lê hề tiệm tiền kia nâng sở mô chết cứ chỉ cả lê này, chỉ cả lê tại vật khám bản nạ đi mình mến chỉ cả lê thế cứ chỉ cả sống cọt này, cớp sống cọt nơi níu ní vật nạ rốt sáng cận đi vật nạ Pru tệ tiền vật khám bản nạ bà hà nạ nít với cách rốt sáng cọt tê đố chía ca sáng cọt chọ lưu tầy tật đau chân năng chân sáng cọt ngọp ọt chọ nằm ọt ngọp tê ngọp tê đọ đau chân năng vào vĩnh đài vật khám bản nạ bà hà nạ ai ca lẽ cầm nô kể lẽ nông sơn đan đã bọc luôn đại tẹt tôn nông sơn một tỷ dạ đại bình minh được phía tra túc đại nấy chỉ đàm thà bệ vô ki về cho lẽ bằng tịch thể tương lai mũi ảnh lơ đại con kể lẽ nô mình ai vào bệ tự bàn tiết đại khát đại mẹ ru chìm ra là đây mẹ buồn bàn hái ni chmu tha sơn một chệt chẳng tị bấy sơn một chệt tẹt bà hà nạ cứ lẽ lẽ cầm nô kể lẽ nông sản đàn để tệ tốn tực nông sản một tỷ dạ xây kế toàn hà đại bình minh được biết ra tốt đến đây chỉ đàm tháp để dù kêu về cho lẽ tịch hệ tương lai mũi ẩn lứa đầy con kể lẽ xinh xinh mình ở một tập bàn tiệt mình ở miền tiệt món á đạch tui món nít mùa tháng sẽ mùa chê tế và hà nạ nhưng người ta miên xung nua tu su sở tệ nâng chật mùi ná rồi lật sở tệ rồi lật đằng chật đằng à rộng phần tay xua thật sở tệ các luôn ai à à thế cứ sang bởi dốt chiều mùi nâng chật rù sở tệ ở miền chất cả ở bàn thế bố sở tế chia sở tế chết là sắc chẳng trời ca ruộm chư mùi nâng chất chất đăng à rộm với cách đăng à rộm sở tế chỉ ca lực lực đăng à rộm chẳng nông khả nạ đại áp rung chùm ra sở tế rồi lực đăng sở tế đa tu khăn sở tế đa tu khăn chẳng
สติคือจิตใจตัดสักไอ้จัดคือจิตจัดฉันอังทอขอกนี้บรรทายสติตรายการรู้จมูกในจัดแต่พอจัดมีสภาวะแต่มวยเตะคือดังอารมณ์จัดมีสภาวะแต่มวยเตะคือดังอารมณ์ไอ้เจตสักมีสภาวะเรียงเรียงคลุนจังเตยปรุอาศัยเจตสักนั่งไอ้ตะไตเติบจัดนั่งเตยจัดเซ่เซ่เจียมหากระซ้อหรือก็เจียอากระซ้อหรือก็เจียมหากระตะจังเตยฉันสเตยระลึกดังจัดจิตตัวดังตัวดังจัดสเตยปัญญาสติคือสติจิตสักปัญญาคือปัญญาจิตสักไอจัดคือจิตจัดฉันสติปัญญาอังทอข้อขณีนะอังทอข้อขณีนี่ปัตตาเมียนสติคือจิตกาจิมรานปัญปัญญาปูปัญญาจิตตัววิปัสสนาฉันเมียนสติคือเมียนวิปัสสนาปัตตาจิตสติทั้งสติปัฏฐานบาสติธรรมดาธรรมดามันแม่นชีสติได้น้อมเอามีวิปัสสนาเด้ฉันสติปัญญานี่เองการรวมชิมุยนั้นจัดเกี่ยหายท้ามโนปปแปลงกับเมียธรรมเนี่ยในแต่จัดนั้นวิชีปเทียนในเจตสักแต่งอ่อนนั่งเองวิการรวมชิมุยนั้นเจตสักนั้นวิธีจังมกติจัดตั้งจังมกปัญไตกิการเงินจิตราเนี่ยสติปัญญาเนี่ยสติสติอะไรเอาดับปะโลภะโทสะตระมัจฉาตตากายปัสสติจัตตปัสสติไอ้นั่งสัพเพจสาวปณะสาวปณะเจตสักไอ้นั่งตื่นตะไตในจัดมุ้ยเอากายเต้าชีมหาโกสอนแต่ตีนไม่ยางเตี้ยเกล้าแตงไหลรงสงบรงงบเต้าขนองขณะในพอลนี่ชั่วโมงท้าประเดี๋ยวปัสสติสเพียบในเกล็ดสงบเต้าดำนายในพอลขนองขณะในพอลประกอบแล้วอันนั้นไอ้หายดับประเดี๋ยวปัสสติผ่านนะประเดี๋ยวเปลี่ยนชั่วโมงท้าจีเครื่องเลี้ยตะตายแต่งปวงบานพุทธหล่อเจ้าเครื่องตะตายแต่งปวงบานนี่ชั่วโมงท้านิสระหนักผ่านนะฉันคือเราจะเลือกประเดี๋ยวนับประเดี๋ยวเปลี่ยนคือหล่อเจ้าหล่อเจ้าเนี่ยเครื่องตะไตแต่งปวงใช้เครื่องตะไตตานาหาไม่ย่างเตี๊ยกาเลี้ยแต่งอ้อนิชมูธาปะหานะได้อัฐาเลี้ยบองนะปะหานะชมูได้อัฐาเลี้ยบองชมูธาวิเนยได้อัฐากำจัดนี่ยังไงเต็มใจได้ปหานะอัฏฐะเลบังวินัยอัฏฐะกำจัดนี่เจ๊ะมือเดียวได้โดยที่เนี่ยเติบโลกหายท้าปหานะวิในกำจัดเลบังที่ท้ากำจัดให้เลบังยาวเดียวกัดเจ้าหรือมั้งกัดเจ้าอย่างเตียกาปลุกกาเลกเกล้านุพองเพื่อทุกอ่อยกายมีการกำจัดเกล้านุพองการเล่าแต่งอ่อนนี่หายตาประหารวินัยจึงเล่าเกล้าพองกำจัดกำอ่อยวิการเตี้ยพองเล่าพองกำจัดพองหายตาประหารวินัยสมบัยประหารวินัยกับใบจีบถ่าใจเจงจีพรามประกาศดาวิประกาศดูชนะจบไปวินัยนี้ดาวิสังขัยเมียนปีดาวิบ่มนายบ่มนายเมียนดอกชั่วโมงเมียนแปรมหมดแปรมฉันคือเมียนดอกโดยปรนิยมดูชนะปรุหัดได้บททอดชุนเหมือนบางสนามนู่เหมือนเมียนวินัยแตงปีนู่ดูชนะเติบบททอดชุนนี้ព្រះមានព្រះភិក្ខុត្រាស់ថាអវិនិតៈអ្នកមិនមានវិន័យ
นี่ยมันมีวินัยปลุกขวัญสังวระหนึ่งปลุกเลี้ยประหาตับเปะทอเหมือนบ้านนั่งวิเคราะห์จำนวนหนึ่งอะไรยัยปนังจ่อโจลตื่นบอดดุดใจเตี้ยน้องบอดหาสัพโพเดซานังอัตเตสาวีโย่ไม่เตี้ยได้มันเคยสับอรออย่าไม่เจ๊สัพโพเดสะทอมมาสะอากาวิโตมันเชี่ยน้องท้อสับอรอสัพโพเดสะทอมเมอวินิตาวมันบ้านตูเมียงคลุ้นน้องท้อระบอสสับอรอนี่ก็มีในโดยนี่อ๋อโดยนี่ดีไอ้มาดูไอ้เปลี่ยนนี่ดอยอัดมันเซ็งเฮียเล่าอีอ๋อเซ็งเฮียเด้อสำโดยโลกปูตุกถ่าเปรอะไรเยอะคือสับบารอสับบารอคือเปรอะไรเยอะอ๋อยังแต่มวยได้ยังเยอะละสับบารอคือเปรอะไรเยอะเปรอะไรเยอะคือสับบารอจังเหมือนไปคล้ายยังตาสับบารอสับบารอนั่งมือพองผมเจตแต่ปลาเยอะเลยเยอะๆสับราสับราผมเจตแต่ปลาแต่กระทะไปเยอะแทะเปรียอะไรเยอะคือสับราสับราคือเปรียอะไรเยอะทอระบาเปรียอะไรเยอะคือทอสับราทอระบาสับราคือทอระบาเปรียอะไรเยอะวินัยระบาเปรียอะไรเยอะคือวินัยระบาสับราวินัยระบาสับราคือวินัยระบาเปรียอะไรเยอะสัพทาอะไรเยหรือสัพโปเรเซก็ได้อะไรยะทอมเมก็ได้หรือสัพโปเรสะทอมเมก็ได้อะไรยะวินิเยหรือสัพโปเรสะวินิเยก็ได้แต่ออกนี้สดแต่โดยนี้สดแต่โดยนี้มีนอัดแต่มุ้ยโดยนี้สมาธิมีนำไหลปนนี้กำนัดโดยนี้แต่ออกอะไรยะมุ้ยสับรอมุ้ยอะไรยะวินเยมุ้ยนะวินเยมุ้ยคือแต่มุ้ยใบนั่นคือดำไล่ปนนี่สู้ด่าโยสู้ตีดไม่เจ๊สู้ไอ้ลังสู้ไอ้ผู้ให้แต่ไว้เตือนประเมียนประเพียตราทางมันนี่ปีเขาต่างหลายแต่ทางกุศลนั่งสมได้สับเปะทอมแบบมูลบริยายโซดดอลปุ่นเนี่ยแต่ตรงมันสมได้โซดนู่ตรงใบชีสมได้ดาวปทจุนยันนี้ถ้ามันเนี่ยปีเขาตั้งหลายปทจุนนองโลกนี้มันบานสตับมันเคืองไปอะไรเยอะแต่งหลายเด็กนะไม่ก็ปองถ้าสมได้สับเปะทอมบูบอลใหญ่โซดดาวปุ่นเนี่ยแต่มันปองมันสมได้จังเทปใบตัวชีสมได้ดาวปทจุนตัววิ่งอะไรก็ทอดชนแต่งลายนุ่มเหมือนบานสตาร์เหมือนบานเคยเปล่าอะไรเยอะดิฉันเนี่ยฉลาดถ่าด่างใบหนึ่งเพื่อเอาเจี๊ยบจะบานหนึ่งอัดดาวทอมเตสนาเชียปกเลียถัดทางอ๋อดอกใบเลือกเยอะมาปกเลียถัดทางจิกาปัดกาเตสนาดอกบอประมีประเพียมินหลุมดับดับบงบุญประกาศยะถึงรงว่าฟังเหมือนเจตเตนะแต่มาปราบัดนะจิกาปัดกาเตสนาระบาประเมียมระเพียลุ่มดับดำบงมินบูมประกาศได้อำนาจท้อนังบกโกลนุไอจงไม่เจกือเปรทอเตสนาได้เลิกเปรทอเจียตีตังปรทอเลิกโยปรทอเจียตีตังทอมเมียทัดทานบกกะเละเตสนาบกโกเตสนาได้เลิกท้อจิตตีตั้งทอมเมียทัดทานบกโกเตสนาได้เลิกบกโกจิตตีตั้งปกเลียทัดทานนั่งทอมาเตสนาเลิกบกโกจิตตีตั้งปกเลียทัดทานวอลบัตต์ตีนะตีมุ้ยเลิกกือเปรทอเตสนาได้เลิกท้อจิตตีตั้งนั่งทอมเมียทัดทานปกกะละเตสนาคือเลิกท้อจิตตีตังติดท้อเลิกท้อบกกลปะใต้เลิกท้อโยท้อมาสุดในติดนี่ให้ทอมเยอะทัดทัดแทนบกกลก็ได้ท้อก็ได้เอาแต่เลิกท้อนั้นทอมเยอะทัดแทน
អត់យល់អត់យល់ហើយព្រះធម៌ទេសនាដែលលើកព្រះធម៌ជាទីតាំងឈ្មោះថាធម្មធថាបុគ្គលទេសនាដែលលើកព្រះធម៌ជាទីតាំងគឺធម្មធថាដដែលពីណាមួយទៀតបុគ្គលទេសនាលើកបុគ្គលជាទីតាំងនេះបុគ្គលធិដ្ឋឋានលើកបុគ្គលមិនលើកធរឥឡូវលើកបុគ្គលនឹងជាបុគ្គលធិដ្ឋឋានធម្មទេសនាប៉ុន្តែលើកបុគ្គលជាទីតាំងទៀតត្រឡប់មកវិញណាធរទេប៉ុន្តែលើកបុគ្គលជាទីតាំងនេះហៅថាបុគ្គលធិដ្ឋឋានដែរបច្ច្រាគ្នាណាធរលើកធរធម្មធិដ្ឋឋានបុគ្គលលើកធរគឺធម្មធិដ្ឋានបងណាបុគ្គលលើកបុគ្គលបុគ្គលធិដ្ឋានធម្មាលើកបុគ្គលបុគ្គលធិដ្ឋានតដែរអញ្ចឹងលោកបញ្យល់អញ្ចេះយល់ម៉េចបណ្ដាទេសនា4ប្រការនោះទេសនាបែបនេះថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយវេទនា3វេទនា3តើដោយម្ដេចវេទនា3គឺសុខវេទនា1ទុក្ខវេទនា1អតុកមសុខវេទនា1មនីភិក្ខុទាំងឡាយវេទនា3នេះឯងក៏បីជ្រាបថាឈ្មោះថាធម្មទេសនាដែលជាធម្មាធិដ្ឋានលើកយកធម៌មកជាទីតាំងធម្មទេសនានោះជាធម្មាធិដ្ឋានហើយទៅទៀតទេសនាបែបនេះថាមនីភិក្ខុទាំងឡាយបរោះនេះមានធាត6ណាមានសលាយតនៈ6មានមโนវិចារៈ18មានអធិដ្ឋានធម៌4ក៏បីជ្រាបថាបុគ្គលទេសនាជាធម្មាធិដ្ឋានលើកបុគ្គលមែនប៉ុន្តែសំដែងវិធរអញ្ចឹងវានៅតែធម្មាធិដ្ឋានតាទី3ទេសនាបែបនេះថាមនីភិក្ខុទាំងឡាយបុគ្គល3ពួកនេះមាននៅក្នុងលោកណាបុគ្គល3ពួកនោះតើដូចម្ដេចខ្លះគឺបុគ្គលខ្វាក់1បុគ្គលមានភ្នែកម្ខាង1បុគ្គលមានភ្នែកទាំងពីរខាង1មនីភិក្ខុទាំងឡាយបុគ្គលខ្វាក់តើដូចម្ដេចក៏បីជ្រាបថាឈ្មោះថាបុគ្គលទេសនាដែលជាបុគ្គលបុគ្គលធិដ្ឋឋានគឺលើកយកបុគ្គលមួយមួយមកមកអធិប្បាយមិនលើកយកធាតលើកយកអាយតនៈអីមកនិយាយទេគឺលើកយកបុគ្គលនឹងទី3ទេសនាបែបនេះថាមនីភិក្ខុទាំងឡាយចោះទុគតិភ័យតែដោយម្ដេចនីភិក្ខុទាំងឡាយបុគ្គលខ្លះក្នុងលោកនេះពិចារណាឃើញថាកាយទុច្ចរិតមានផលអាក្រក់ក្នុងលោកខាងមុខលាក់ត្រឡប់ជាតសាខ្លួនឲ្យស្អាតវិញមនីភិក្ខុទាំងឡាយនេះហៅថាទុគតិភ័យក៏បីជ្រាបថាឈ្មោះថាធម្មទេសនាដែលជាបុគ្គលធិដ្ឋឋានអញ្ចឹងលើកយកធម៌មកនិយាយណាលើកជាធម៌មែនប៉ុន្តែតកតងនឹងបុគ្គលអញ្ចឹងវានៅតែជាបុគ្គលធិដ្ឋឋានទេប៉ុន្តែក្នុងទីនេះចង់និយាយថាម៉េចចោះនៅ4នៃបុគ្គលធិដ្ឋាន2ធម្មធិដ្ឋាន2អញ្ចឹងក្នុងធម៌នឹងក្នុងមូលបរិយាយសូត្រនឹងព្រះអង្គចង់និយាយពីអីក៏បីជ្រាបអធិប្បាយថាក្នុងទីនេះព្រះមានព្រះភិយដើម្បីទ្រង់សម្ដែងបឋជនទើបពង្រីកអត្តនៃទេសនាដែលជាបុគ្គលធិដ្ឋានឲ្យជាច្បាស់អូថជនវាតើលើកបុគ្គលធិដ្ឋាននឹងឲ្យច្បាស់ទើបទ្រង់សម្ដែងបង្ហាញដល់បឋជនយានីថាមនីភិក្ខុទាំងឡាយបឋជនក្នុងលោកនេះមិនបានស្ដាប់មិនបានឃើញព្រះអរិយទាំងឡាយព្រោះហេតុដែលបឋជនមិនបានកំណត់ដឹងខាន់នឹងសេចក្តីសង្កលដែលជាឫសគល់របស់ធម៌ទាំងពួងដែលត្រង់បំណងយកក្នុងទីនេះក៏មានការមិនកំណត់ដឹងជាឫសគល់អញ្ចឹងគឺព្រះអង្គលើកយកដូចថាដើម្បីឲ្យជាក់ច្បាស់បានជាលើកយកបុគ្គលធិដ្ឋាននឹងឯងណាបុគ្គលធិដ្ឋានព្រះមានព្រះភិក្ខាត្រង់សំដែងបឋជនយានីហើយឥឡូវនេះឥឡូវនេះយ៉ាងម៉េចចុះការទ្រង់សម្ដែងសេចក្តីសម្គាល់ក្នុងវត្ថុទាំងឡាយមានបថ្វីគឺដីជាដើមដែលកើតដែលឲ្យកើតធរ
ដែលតេតមក្នុងសកាយន្តធិទាំងអស់របស់ពធជននោះទើបត្រាស់ពាក្យជាដើមថាបថវង្សបថវិតោដូច្នេះណាអញ្ចឹងចូលដល់សាច់ធរណាចូលដល់សាច់ធរពុំមិញហ្នឹងគ្រាន់តែ introduction ណាណាតាកតងលំអានខាងដើមជាលំជាថាសេចក្តីផ្ដើមសេចក្តីផ្ដើមថាវត្ថុជនក្នុងលោកនេះមិនបានស្ដាប់មិនបានឃើញបានស្គាល់បានជួបនៅព្រះអរិយៈអាហ្នឹងគ្រាន់តែជាហៅថាទៅធលលំអបត់ខាងដើមនៅលំអបត់ខាងដើមគឺស្អីគេបត់ខាងដើមហ្នឹងហាអាទិកល្យាណังអាទិកល្យាណังគឺលំអខាងដើមឥឡូវចូលដល់មិច្ឆេកល្យាណังហឺជាតិហ្នឹងណាបតថាយ៉ាស់មកអញយំបថវង្សបថវិតោនេះក៏បីជ្រាបដូចនេះថាបថវ័យមាន4នោះចូលហើយចូលសតបឋានទៀតហើយគេចអត់រួចទេញោមបតវ័យមាន4លក្ខណៈបតវ័យ1សសម្ភារៈបតវ័យ1អារម្មណៈបតវ័យ1និងសមតិបតវ័យ1 4ណាយើងរៀនហើយតើបឋានធ្លាប់រៀនណា4ហ្នឹងឥឡូវមកក្នុងមូលបរិយាយសូត្រនេះព្រះអង្គសម្ដែងដកទិដ្ឋិដែលសត្វច្រឡំនៅធាតុដីនឹងធ្វើជាសត្វជាបកគលហ្នឹងបានជាព្រះអង្គសម្ដែងនៅរូបកម្មដ្ឋានទៀតណារូបកម្មដ្ឋានបតវ័យមាន4លក្ខណៈបតវ័យសសម្ភិរៈបតវ័យអរាមណៈបតវ័យនិងសមតិបតវ័យបតវ័យ4យ៉ាងនោះណាបតវ័យដែលលោកពោលទុកក្នុងប្រយោគជាដើមថាមនាលអ្នកមានអាយុបតវ័យខាងក្នុងតើដោយម្ដេចធម្មជាតិណាជាខាងក្នុងអាស្រ័យខ្លួនរឹងកឈ្មោះថាលក្ខណៈបតវ័យណារឹងទុនហ្នឹងគឺលក្ខណៈបតវ័យមិនច្បាស់នៅណាលក្ខណៈបតវ័យរឹងរឹងកទុនហ្នឹងឯងគឺជាលក្ខណៈបតវ័យមួយណាទី2បតវ័យដែលលោកពោលទុកក្នុងប្រយោគជាដើមថាភិក្ខុជីកខ្លួនឯងក្តីឲ្យគេជីកក្តីនៅផែនដីដូច្នេះឈ្មោះថាសសំភិសសំភិរៈបតវ័យនេះអាដីផែនដីយើងហ្នឹងហៅថាសសំភិរៈបតវ័យណាអញ្ចឹងបតវ័យក្នុងទីនេះព្រះអង្គនិយាយពីអីឥឡូវណាកុំអាសិនតែទៀតម្យ៉ាងទៀតបតវ័យធាតគឺកោថាសៈចំណែកចំណែកតែ20ណាមានសក់ជាដើមកេសាសក់លោមីរូបនៅខាងក្រចកតន្តតមិញតចោតបែកបាំងសាំងសាច់អីជាដើមមានទៅកោថាសៈទាំង20មានសក់ជាដើមនិងវត្ថុខាងក្រៅមានដែកមានលោហៈជាដើមព្រមទាំងគុណសម្បត្តិមានពណ៌ជាដើមហ្នឹងហើយលក្ខវាមានចេតបតវ័យនេះមានពណ៌ក្លិនរសអោជាអញ្ចឹងណាណាអញ្ចឹងមានគុណសម្បត្តិមានពណ៌ជាដើមនេះហៅថាអញច្រឡំសកសម្ភិរៈបតវ័យចានេះសកសម្ភិរៈបតវ័យដែរអូកថាសកទេមកថើចឹងដីខាងក្រៅក្តីកេសាសក់លោមីរោមនៅខាងក្រចកតន់តានថ្មិញតចោស្បែកទាំងអស់នេះក្តីក៏សកសម្ភិរៈបតវ័យដែរដែកក្តោយឈើក្តោយសិតតែជាសកសម្ភិរៈបតវ័យញាហេយ៉ាងវ៉ាយ៉ាងវៈចឹងទាំងដីខាងក្រៅទាំងសក់រោមក្រចកហ្នឹងគឺសកសម្ភិរៈបតវ័យពូម្យ៉ាងទៀតលោកបញ្ញត្តិថាម្យ៉ាងទៀតមិនមានតែមួយណាឯបតវ័យធាតដែលមកក្នុងប្រយោគជាដើមថាបុគ្គលពួកមួយដឹងច្បាស់នៅបតវ័យកសិន
đối thân lục cảnh vô nơi bạc thật vầy chìa cả sân chẳng hả ná. Rồi hốt ba nơi nì mất ô cả hạ nì mất nâng bởi đề phía kia nì mất. À ní hào thá à rám mà nạ bạc thật vầy. Rư hào thá nì mất bạc thật vầy. Chẳng bạn bây à. Cho sấy mùi tiệt. Bạc thật vầy thiết để lục hào thá bậc cô. Bàn chiên. Miền bạc thật vầy cả sân chìa rõm hói từ cách nông ti và lục. Rồi mấy miền mùa tháng bạc thật vầy tê và đà. Prum, bụi prum để bàn chiến bụi ca chùm ra nơi bạc thật vầy cả sân. Bụi prum để bàn được ca chỉ prum đại đòi ẩm nạch để ca chùm ra bạc thật vầy cả sân. Nên đòi ẩm nạch để bạc thật vầy cả sân chỉ hai một ai ca hợp. Ni có bấy chiếp tháng xạ mà tệ bạc thật vầy. Bạn thật vầy, xa mà tệ bạn thật vầy. Prum miên tạ thật vầy đá. Ở tê chẳng dễ thay, xa mà tệ tê bất nè. Được tê và đa chứ, người ta tê vì miên. Vì miên xa mà tệ tê, vì sổ thị tê. Nâng, ấy tê khá. Đã vì sổ thị tê bất nè, được dịp ra hòn. Xa mà tệ tê bất nè, được dịp ra hòn. Tê và đa nè, cứ tê mỗi đài. Tiếp mỗi đại chẳng tiếp nó bị miền trần chẳng chẳng ná tiểu đá nó kì hạt là tiểu đá đấy để xa ấy tiểu đá nó chùm ra đấy cái chìa cái sân chẳng chìa xa mà tệ bạc thở vầy nông à thị kà nì rồi mấy bán bạc thở vầy cái sân tiếng ọ nụ bột thôi chuẩn nì rồi mấy xung qua bạc thở vầy na nị mùi nông bản đá bạc thở vầy tiếng nụ. Ồ, tầng buồn bà đáo ý. Bọn thôi chân rồi mê xung qua bạc thờ vây ai na mùi nông bẩn đá bạc thờ vây tầng nốt tha chia bạc thờ vây. Tha chia prôm, tha chia à rom, tha chia sọ, tha chia rừng tấn nữa nha. Lẹ cả nạ bạc thờ vây nữa, rồi mê xung qua. Nơi bạc thờ vầy tiền nốt tha chi bạc thờ vầy. Rồi mến xong có nơi bạc thờ vầy tha chi bạc thờ vầy bất. Rồi mến đăng đại ẩm nách nơi bạc thờ vầy. Cả cành dục từ tam lô cơ vù hà hôi. Rồi mến xong đại dục đôi sanh ngà vô bạc lạc. Lô cơ vù hà để kể hai thầm mà nu. Để kể hai thầm bờ rò, hai thầm sợi. Cả hoa bạc bạc chất. Chàng chân năng tia sẵn bay tộc tu ở vai văn tình ổ nụ. Đau ý lô cơ vô hà. Lô cơ vô hà sao ta kì hà ư? Hà ư ấy các bạn á. Tu là sao? Tộc tu tăng kre bu khnau ý. Đấy tiết. Pro srei kò hoa pa pa chết. Đại kì hà ư. Rồi mê sẵn đau dốt đau ý sanh ngà vô bà la. Tha chia bạc thở vấy. Cà lên cháu nơi chùm lạch này bạc thở vấy. Mình ban dạng nì. Mình nụ sợi nông lô cái mấy cái ta mền. Mền bỏ mền sợi mền. Mình nụ mền sạch là mạch bởi. Mình nụ sạch bình phải đấy nè. Vì thả mền là mạch. Đó là lẽ mình ban dạng nì. Rồi mình xung qua dốt nơi chùm lạch bạc thở vấy nụ. Đói này chị đàm thả sạch. Rư rồi bỏ sạch. Thôi đó là lẽ mặt bán rồi mấy bà canh vô thà. À nâng sát mẹn hào. Nâng rồi bỏ sát hào. Là anh mà tâu anh bà tiền anh. Xong bà rẹ. Xong liệt bằng bẹ rồi bỏ thầm anh. Chẳng nguyện. Vì xong quá bạc thở vầy. Nâng thà bạc thở vầy mẹn. Cứ xong quá đói sành nha với bà lạc. Mẹn bánh ngát nè. Đói sành nha với bà lạc. Sành nha với bà lạc dạng bạch. Lọc sành nha nè. Vì chỉ lòm á, vì vập vập bà lá, vì chút á, sở nhà vập bà lá, chạy ta vập bà lá nó chút á. Chẳng vì vô chỉ lòm, xong qua khó, sở nhà vập bà lá nó xong qua khó. Tha chi bạc thở vấy, cả lên cháu nơi chùm này bạc thở vấy nu, mình bàn dạng ní. Rồi mến, xong qua vô chùm này này bạc thở vấy nu, đời này dị đàm tha sát, rư rồi bỏ sát. Sọ khí nhông, bạc khí nhông.
sạch nhóm sạch sai nhóm tại tam bất bạ thờ vầy tê nè miền bàn xong qua ta bạ thờ vầy chỉ bạ thờ vầy thiệt nãy với tôi chưa xong qua bạ thờ vầy tha chía sạch tha chía bộ côn tha chía rồi bỏ sạch pru hai thờ vầy tư mình cua bộ dân đi tha ê vắng sành chia nịa tệ pru tha bộ thoại chôn đôi nô chú cuột nô bà nơi nên là những ai đây bật thổi chun mình qua bật thở vậy rồi mấy bật can bật thổi nà mùi đại à cà rạ nà mùi mệt nắng bật thổi chun mình qua bật thở vậy hãy bật can vô bật thở vậy thời gì bọc luôn nữa nên ai để cả hai ta mình qua bật thở vậy mệt nhiều vô nơi để mà tay được suốt hả nhôm qua đây nơi nó qua đã đầy rồi ngày đầy nên dân qua và thổ nhé mình qua đau ấy lẽ cả nặng tay tê đó ô lục bồi dồi mầm hơn giờ mời ta tiệt nhá ngày này bàn ta tua tu giá với tục tịnh tiệt mà giang tiệt đòi hai xem xem miền phía chia bậc cô mình khơi bảy ra dạy tương lai chỉ đáp nô anh chặt chỉ cô nông ca có sầm qua ni đại bồ minh bồ phía tra thà ạ bạ đại nhà tăng tạc sạ khang mục mùa thà tra hời bọt thà bạ thờ văn bạ thạ vị tao sanh nhật thà sẽ đầy thà bộ thói chôn nút xung qua phan đầy nút đáy sanh nha vô bà rất giang đi hói tò mốc rồi mê xung qua cư cùm nót ai xin chân tử bàn đò bọ can đòi à ca rạp xin xin cứ đòi bọ ca đợt tì đòi kể lê chì cường dịt dú cư tôn là hả miền nè tịch thị mệt bạn này đòi ca bà cam xin xin nha với tôn là hả về tha nú rồi bỏ ảnh nú bỏ ảnh miền nè thì bà cam là ảnh tịch thị rồi bỏ ảnh nú rồi bỏ ảnh nú ảnh nú chỉ tu khuôn rồi bỏ ảnh nú rồi bỏ ánh nú ăn nú rồi bỏ ánh nắng tàn là hà nú rồi bỏ ánh nú ăn nú ăn nắng chia tú miến miền nè nú chia tú luôn rồi bỏ ánh à nú tịch thệ vì sao qua thế năng ạ bạ thờ văn bạ thạ vì tao sanh nhật thơ va bột thôi chôn sùng qua đầy nú đau sanh nga vấp bà la đạo sanh nhà vấp bờ rớt hỏi co rồi mới sầm qua cứ cầm nát ao xin chân từ cho đạo xin tinh chân từ giờ mấy bạn đòi ca rồi cam xin xin cam xin xin nó miền ấy kia cứ tan là há miền này tật thể đại kết thả nu rồi bỏ anh nu chỉ tu luôn rồi bỏ anh anh nói nghe tan là há miền này tật thể đại chia bạ bang cho thôi kể lẽ chỉ cương nom ở dưới dù cất mơ từ rô thô hơi từ bạ để bạt thô hơi á phần tai rô mình ban từ mình tai pru ấy pru bạ tăng chạ thô chỉ cương rì chỉ cương dưới dù việt ao trở việt ao trở toàn là hà mình tự thệ nó nghe chân bàn thà toàn là hà miền nè tự thệ đỏ miền cẩm lang để lục pô đòi niềm ruộng chia mang nhận nì nông tì ní ta mà lấy tha chi chùm nãy nấy kìa lấy chìa cương dư chú miên sành nhá chìa đà âm hẹp xâm quà sành nhá chìa đà âm hẹp đôi ca xâm quà khó nè sành nhạc thoa nè xâm quà khó đại tha bạc thờ vây mên tê nè cơ thạ dương á chỉ sát chia bộ cô chia bộ chia sợ trái khăn ông lộp mẹ nó vừa rước vừa máu bị sẵn nha nâng ta mong nhưng lúc bà chị miên sẵn nha chạy đàm hẹt nhà sẵn nha này bị chạy đàm hẹt đồ chứ này hai tư bà miên bà phía trạng thà bạc thờ văn manh nhạc tệ cứ à rương ta nà hà miên nha tật thệ nâng ai khăn ông bạc thờ vầy manh nhạc tệ nâng cứ ta nà hà miên nha tật thệ chẳng hạn, riêng về mau bị riêng xâm quả khổ, sanh nhà và bà la,
chẳng thường mấy bạn cầm chát nơi sảnh nhà và bà lạc nâng bàn sẽ tập bật hạt buồn nà. Tập bật hạt buồn bạn cầm chát sảnh nhà và bà lạc nâng bàn ví dụ có khó mau dư hơi nà hay mấy chồng dùng có đau nà tiết ha nơi can chương viết đau nà tiết bảo viên mấy chịu bao dương hơi nơi kết ta dương sân là mấy tiết nên mấy khách bạc dương mấy khách ở dương tới việc mấy anh nâng anh đây là mình bán sạch xá nữ thua rồi bỏ bỏ ra dưới mà anh này nửa tiệt nửa chút ra đó là anh chứng anh ấy cái ná của chứng anh đây lúc bị dùl chờ này lúc rồi ni là ni lúc ơi dù gọi mấy cơ mình riêng ô dây bị sẵn cọt sẵn cân và thoát chôn nâng mong ca sẵn qua để cả đêm nay tất thể nụ ai rồi mình bỏ trời tất thể vì chất ca và thoát chôn à ta rồi bỏ anh ôi bà sâu đi bà ruộng mày lúc rồi nè nè đó về lẽ nè nhiệt tạng bạ ở nhà nâng say tây là nặng bạ ở nhà nâng say và hạ nặng bạ ở nhà nâng nhầm mày chỉ mơ lục chặt cả chọc bạ thở vây tao chỗ đó à bao khi mơ lục rượu rõ bao à bao nâng nhầm mày dạ mà nụ bạ sẽ thạ ừ phụ tàu phụ tạ này cũng vừa rồi ngày mơ bây giờ lộ bị phụ tạ lời mau tiết phụ tê manh như tê phụ tê ạ thị nân tê phụ tạ manh phụ tàu ngành ngành này nhiều mặt ngành như môi thế ấy đập bàn đấy con cháu dậy đây phụ tạ ai ngày nào phụ át là bọt tự thể niệm chẳng mơ át bọt tự thể chẳng mơ nên là ngành át đã bảo tịch thệ này vì dù là không có dân cân bên tên này ê cắt tăng niên nạc tăng hay bụng tịch thệ của mùi em mấy có thói chun cho mấy cho mấy ngành này nâng cho à, miệng ấy cho ruộng mà đọc bán lũa chưa để tu sát sâu đập pi pi cái bay buồn cái buồn sâu bẹt mùi pi cái bay buồn cái buồn sâu hộp pel pi cái bay buồn cái buồn ngặt chân lên che hai ấy đấy lưng tập bạc tập bay bạc tập bay tư sạp tỉnh tư sạp đạp cái ấp sau dưa toàn dưa đấy chứ mấy mà sau bây giờ lầm ớt mà bây giờ ra mê điên tụi ai bây giờ lầm ớt tầm mê điên tầm một thì chẳng máy chỉ chọn bàn từ một chẳng hết nè thế bữa ắt dỗ từ một có việc mình xin anh để giờ mới được khôi mà bây giờ làm ắt để tàu nó bạn thầu vay giờ mày chẳng tới lúc bây giờ lời để tàu bạn thầu vay từ lệ cái nặng bạn thầu vay sẽ xong thì để bạn thầu vay thầm bất bạn thầu vay tự ngon là ngay bên chỉ sạt chi bạc cô lấy gì thiệt ta mình chứ cái thiệt à tu bổ ông sẩm đánh rùa cam mà than môn nó nằm bay ao nghe rùa là sạt nè là dương rùa kia nữa nghe thì bổ ông sẩm đánh rùa cam mà than môn nè cứ ao cầm nọt nơi rùa cam mà than nè dương đần chẳng có sâu đó bổ ông đánh chia ra hơn tam ốc bạn đi sai
คือพระองค์ดอกติดเทศน์โดยประการนาก็ได้เอาแต่ดอกบานพระองค์ชี้เยี่ยมดอกชี้เยี่ยมดอกในจอบปีปฐมชนถึงบานพระองค์สมเด็จปีเสกขบุคคลสิกขาบทกลหายแปลสัมดายปีอะไรยะบทกลประไคนาสรอบในประไคนาสรอบนั่งจับเต๋อสัมดายปีประสมาสามปดปุตตะปุตตะไม่คล้ายโยมจังดังมือเต็มโจมตอนโยเลยตักสั้นนะจังทำติดติดโยเลยจังตะทากระเตานั่งมินได้ทำไมโอ้ความไปโยตะทากดนั่งอยู่ว่าออกไปเสด็จตกเบียนกาตรีอจิริกุลโยตอนหาได้การดำบงนันติประเดี๋ยวสันทิอเมจใส่เชิญยึดโยมอัตเตเชิญปูทิสัตพิฆาตมันตรีอ้อนังพิสัตจะบอกประธานกฎพระองค์ได้ทอดังเต๋อเลิกอัดเยอะหรอเลิกประกายอวดไปไอ้ก็เจ๊ไอ้ก็เจ๊พระองค์ได้ทอดังเต๋อเช่นพระองค์น่ะยุลบางครั้งพระองค์ได้ทอดมาแถมទៀតទៅรู้ตาจับหมู่บ่อใหญ่สูตรนะเจอสัพพิสสัพพิสวะสังวรสูตรទៀតอันนั้นก็ปรู้สัพปรู้สัพพิสวะสังวรสูตรสงสัยปีตถะ6កើតដល់ពធជនប្រកាន់ឋិតិទៀងទាត់យល់ឋិតិទៅទៅខ្លាំងហ្មងគ្រប់ប្រសូតទាំងអស់ព្រះអង្គព្យាយាមដកឋិតិសត្វហ្មងណាហើយយើងអត់ដឹងច្រឡំអត់ស្គាល់ឋិតិព្រះអង្គបង្រៀនអស់ហើយតែឋិតិហ្នឹងយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចតែមកមកយើងអាចសិក្សាទៅដឹងថាអូអានេះឋិតិតែម៉ោងប្រសូតនឹងមានតែមួយថ្ងៃទេយើងថ្ងៃអង្គារពុទ្ធពហោះសំដែងសតបដ្ឋានចប់សតបដ្ឋានទៅហើយចូលសតបដ្ឋានទៀតឬក៏ចូលប្រសូតក៏បានដែរពុទ្ធមាក្នុងប្រសូតណាក៏សតបដ្ឋានដែរចាំថ្មាចប់សតបដ្ឋានទៅយើងបុកទៅប្រសូតទាំងអស់អញ្ចឹងតែបុកទៅប្រសូតរហូតអញ្ចឹងទៅប្រសូតណាក៏សតបដ្ឋានដែរហើយនៅក្នុងបីដកនេះប្រសូតសតបដ្ឋានអសូតមួយទៀតនេះសេចចម្រើនសតបដ្ឋានបានឮមកថាសេចចម្រើនសតបដ្ឋានហ្នឹងតែក្នុងរឿងសេចនឹងទៀតញាតិញោមថាឆ្ងល់រឿងសេចសម្រាប់សតបដ្ឋានអីមកអធិអធិអធិហ្នឹងឯងនឹងនៅក្នុងប្រសូតហ្នឹងហើយបានណាដល់ម៉ោងចូលម៉ោងគេម៉ោងឯងចឹងសូមអនុមោទនាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំលានិងចម្រើនពរលា